Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Nô, črăn 28, truh pơ, mơ̆ng glông 16 truh pơ 20. Ƀing 11 čô juăt tui nao pơ Galilê yơh, đĭ pơ čư̆ Yêsu Khua pơkă bưp gơñu. Lơm gơñu ƀuh Yêsu Khua, gơñu kơkuh kơ Ñu, samơ̆ hmâo pô dŏ kơƀah mlư. Tơki nao pơ gơñu, Yêsu Khua laĭ tui anai: Abih kơdrưh kơtang ƀơi rơngit hăng ƀơi lŏn jao brơi laih kơ Kâo. Hơnŭn nao bĕ, pơjing ƀing juăt tui mơ̆ng djŏp čar kơwar. Pơñŭ gơñu amăng anăn Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai. Pơtô gơñu djă abih dŭm tơlơi Kâo pơtă laih kơ ƀing gih. Anai Kâo dŏ tŏm gih rĭm hrơi truh pơ rai thŭn. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă hrơi kơkuh pơpŭ kơ Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô. Biă dah anŭn, tlâo pô. Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Jua. Biă dah Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô đôč. Amăng dŭm tơlơi Yêsu Khua pơhiăp tŏm ta, anŭn yơh Ñu pơđar ta pơñŭ amăng anăn Ama hăng Ană hăng Jua Adai. Bruă pơñŭ anai ta thâo laih, brơi ta tơkeng glaĭ mơ̆ng ia hăng jua. Brơi ta jing ană Ama Adai. Anŭn yơh, pơƀuh brơi kơ ƀing ta, ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô. Biă dah hmâo Pô Ama, Ană hăng Jua. Hăng Ñu tơlơi hơdip ta, brơi ta tơkeng glaĭ amăng tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh bruă tlâo pô. Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Jua. Sa bit hrŏm, mŭt sa hrŏm, kiăng kơ pơjing brơi kơ ƀing ta. Hrŏm hăng Yêsu Khua jing bruă Ñu pơjing glaĭ ƀing ta. Kơyua dah amăng tơlơi Ñu hrih pơjing ƀing ta tui rup Ñu pô. Samơ̆ rup anŭn ta pơrăm lui laih lơ̆m ta lui raih Khua Yang Adai. Ta kiaŏ tui rup pơkŏn. Ta ƀu jing mơnơ̆ng, ƀu giŏng mơnuih tah, lơ̆m ta lui raih Khua Yang Adai. Biă dah Yêsu Khua Ñu trŭn rai, kiăng kơ sem ta, kiăng kơ brơi ta tơkeng glaĭ amăng Jua. Ñu lui laih Ñu pô. Ñu kơnơ̆ng kơ tui Ama Adai đôč. Mah djai, Ñu ăt tŭ mơ̆n. Anŭn yơh. Tui anŭn tŭ ta anai ƀing ta jing ană Ama Adai. Lơ̆m ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, pơpŭ Yêsu Khua jing Khua ta, jing Pô pơtlaih ta, Pơpŭ Yêsu Khua jing abih tih kơ ƀing ta. Jing ta mŭt glaĭ dơ̆ng, hơdip glaĭ dơ̆ng, amăng Ama, Ană, hăng Jua. Tui anŭn kah, jing tŭm tĕk brơi kơ ƀing ta, jing hiam brơi kơ ƀing ta, jing bơngai pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua Ama Adai pơñŭ ta laih amăng Jua Adai. Pơñŭ ta amăng Ama, Ană hăng Jua. Jing anih ta hơdip biă. Jing anih ta dŏ, jing amăng Ama, Ană hăng Jua. Ƀu djơ̆ anih pơkŏn tah. Rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua đaŏ gưt biă. Čơkă tŭ, ư tŭ, ƀu hơngah ôh. Kiăng kơ ta dŏ nanao amăng Ama, Ană hăng Jua. Kiăng kơ Ñu pơmơyang brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ ta jing hrup hăng Ñu. Tui Ñu kiăng. Ñu kiăng kơ ƀing ta ană jing hrup hăng Ama. Tui Ama amăng djŏp mơta. Yêsu Khua iâu ƀing ta jing adơi ayŏng Ñu. Kơyuadah Ñu brơi ta mŭt hrŏm hăng Ñu jing ană Ama Adai. Hmâo Jua Adai pơgŏng pơtŏng pơsit brơi kơ ƀing ta. Hmâo Jua Adai gum djru brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi hơdip ƀing ta tŭ ta anai. Ta hơdip amăng Ama, Ană hăng Jua. Ta ƀu hmâo kah hăng bơngơ̆t kiăng kơsem tơlơi hơdip ƀing ta hiư̆m pă hăng pơpă dơ̆ng tah. Biă dah ta hơdip amăng Ama, Ană hăng Jua. Hăng tui anŭn, Yêsu Khua pơsit brơi kơ ƀing ta: Anai Kâo dŏ tŏm gih rĭm hrơi truh pơ rai thŭn. Anŭn yơh mơak kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi hơơč hơmưi kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng. Bơni kơ abih bang ƀing ta.